Welcome back naenda somo robodi etu ni agatembe nako lirere mwanchu muligiringa nkobande nabageni gaiga ase studio na yamase yamo ekerotugu kwana na abageni bana baikirega ase studio gukorgani asenseme yende ensemo ya gatatu yumurobodi etu ani inesemo yakano mwanchu mutegeli kunirade ase nchira yabene kigima ni gotusanga nere mushimiwa Nyanusi Mwenga ujuro munchireria naboigo umwana siasa asorongo rwagusi mushimiwa Benada Nyamwaro uyule boigo omwana siasa na bigo mwanyibugi siasa ya masemo gaiga ase studio. Good morning, karibu sana mwanchomulgeli akatoje kusangamo naye tubaise kuskatu chale tukuchakamo kurama nyabageni bane barabya baiga ase studio. Mheshimiwa Nyanusi Mwenga, good morning. Mbuya mwana mulalia. Karibu sana hoteli ya ningo na denkyoko koranga ikwarule. Oyo Nyanusi Mwenga umonchole na ndo mwana siasa amenyeto mujoyo bosongo. Nabayigo otawa wagusiba minta mwana to kuchukwane mambiga abayogo semelia ayo kwagacha kusiyito elinde liale to mwa mwenye tinge. Alright, karibu sana Mheshimiwa Nyanusi Mwenga, asante sana. Umuske Nyamwaro, good morning. Eyo mendo salimu bwakire yabirige kantromera nakolenga kuli yoga kalegento manjira mati yente getawa kio ndege sikiro muntu nagani ndibona usabira maya byamoro sana ushwa nde binabogonjole kule linyere mate buo. All right. Yekuru kubena ni Nyamwaro nde nairo nerimbi yamuna sigeta sweni kia getembe asiga singiyemo kora 90 mwato nyorereri bageri soko sanga nabantu baminto igoro ya etopic wa kwaniri igoro ya lero. Karibu sana na ndiwe inga niko muri asemugwenta ko bakigigi cyobono mambia na onsikiande ko minga no mugwenta ko bagasigeta sini kiga kiagetembe radio na television ekero twa manyire abagendi baitu eyemo asemo mwanchu muliri ngukumanyinga myoka so mutandao bwango getembe TV ensemo ya Facebook getembe TV ensemo ya YouTube na sina bachitu chi studio 0741 583878 0726447367 na bukulika comment ujumbe na kili yose kiliragandi kubugoboli nubwato busubuli bwabene imambia bono asengambo ya getemba tukuchakira ekatukulilia siasa lero chiabeire ne chiabeire ingana ya bwango mono yagera tuacha kulilia ngane ya tobiki siasa chitali nobo chenu siasa chimbe and earth politics chimbe sana siasa chamatusi keratu kwa nera siasa chamatusi ntuaruche umuraibu ensiga gukwana mangana akubwatuka mangana jokorama semeli ya United Position bogiye kubwatuka mangana yo kuiraniriya sinjere yokorama buno andake ekerukurigeli siasa chiga nki chikoleta somo na inchu mwaki kura mu Kenya. Nyanusi Mwenga abantu baminto akaroto kuligeliye mangana ya gendereire koru matukata tayarire igoro ya siasa yegenderete igo ya chage to muno musike gashagwa agateba dominyo kiriruto pakoleire mataso kireisiko abantu baito be mtandao bakanda bakamenta matali akawa manake ekorunga AI bakamenta akawa mangi ania manene bono noreruta ngonyageri mutugo nyene ero uri ubekire kene kabireli ngoroga nanga matali aleke wangu kia matoye ng'ombe na boigo Ruto nere litukoli kopwati nera kaire niligocheshega zegwa amangana alta alenga marito ayale akole tuboba president kosomora ibwensi tatakeiri kotebi kumangana asoke nsiko no ne aliplae kabireli because yakara kuli plae igakotebi abantu baye lorabuna nabeire nadaliri sirwe lorabuna yabeire encherembe ngochongeliwa communication area abo opposition no batangocha ko repeat one area kabere reply ye president ige minute a lot of things akero muruoti atwali roboro boli bako translate into fire umuliro bono chikule chiga chigocha nchiri kura chikuligwa as ideas policies kosekoleta mabadiliko kosekotwara alternative igerenga umuntu yo kugamba igaba baruchenga tatekere kugamba kosoko baro munyerere gose okobali bunali
ekiagere seje yega ya chake kerogasha kwa impeached na libacha ko plan na ndekasha kwa tajeti kwa impeached amangana ya gacha after finance bill ya 2024 yes ya leta taliberali na namono alinde gasha kwa akaroka no support nga jensimbu ya bale ye ka oroki NSIC ga the president nga you are living with a dangerous person akiagera anyole president anyole jensi eli ya nko rus parliament yo erus judicial yo erus sitorio egenda state house erusyo ense ya lenge kogupi Kenya we Somali na and these leaders bange wajited for that change but Kenya bembe na bwa bagendrete ko beke president yinga kango gata kire ko lisaini boniga tata kire ko gendra ko president chikura chichukwa ko 2027 eye koro kingo pinsani akare ko reply enjere liyo ko tevie president yeli saini igawa minetinga mbali well prepared asese ye goja 2027 na ndengo bataya ando baitoiga kere president ya gechiwe abana siasa abaiga kwa kola siasa especially ko rugusiga igana Kenya ngima siasa iliye president mo inyole ngateto ira niko 1992 because yo mondo na gambete ense yega olenge ko ruoro gongoro na koleta abantu baito bobe ense akoro kutuli Elpagon Moro Nakuru Njoro nechi town yecho na ande ese abantu bamenyete ekera no nechi kuna cha 207 echi achage to kramu weka amatusi huyu ni mwizi huyu ni kabila fulani huyu ni mwenye mashamba nini pakarama bagakora chikura jirekara chikura cha tangazo bobe abantu bali banke koramu bakaira na paki ekagereli venje kabese ye karwana bakatubaje gutwara ate ukambo 6 ndoto yetukogende nchere ya abantu bamindu tigatotu ale siasa ere heriti opposition tigebe the alternative government and the government ero roboniga tigebe rigerelie korere abantu buna ya ruete chi policies change then dogo ga 2027 ekaro siasa ere ento ereru abatoko make a decision yogo choro murai ora bete alternative was tokole continuity no bogambi boro. All right. Mheshimiwa Nyamwaro. Onda tego chakira gotebulita nganinga. Pole sana saba Kenya baitu. Na pole sana se ofisi iliere nene ya kitaifa ya presidency. Litangani onda tego tebanga okoterana mangana na koramana marieta aliye president yera niletie it is illegal, it is unconstitutional. Ase ekatiba oyo minto nanonga nchire ndigereri katiba eyo egotebanga a president igale a symbol of national unity. Igarororo kubeka chiamate chons cha Kenya chiamate mineti ebisa kubyons bire Kenya abanene nabake abataka nabanda abantu bonse biba Kenya batakeire babekwe koba amo wetera ekirugo ky'omurais o Kenya. Mheshimiwa Bernard Nyamwaro amangana ubwatama ya kigimango sabanga ukwane usukange nege kwanirekyo nali abantu bakuigwa mangana unarama nsukigima karibu sana kwa nangene microphone nale gotebe go yominto article 131(2)(c nere go kwandra igoro ya the symbol of national unity. Yes. Mwanye president te kolemereria okoramwa ekyagera erenigaro rokubwata ni abantu bonse. Yes. Ekera korama igo ekotebekananga nigagusaria omorembe omana kosaria amasikani omana kobeka obororo asa abantu ekyagera ere buna tata ekyagera omugaka asenka nigaro rokubeka omorembe kulindenga na koyigeria ndagera na koyebeka egenderere enkeyo egenderere lakini ekero mugaka gocha asanginga abana basalie bintu aimokie kebenoka anse kuba minyoki anse kubarama amangana matabago ige gosalia egento gekoro kwanga the position of presidents a president yeito nero
ere igekwa aba Kenya egento ikurungwa the face of leadership na ndi yanyira as the international arena igo Kenya tebwati egento ikurukuboni kama skani as in the international level ekiagara ekero president ebwendete we Kenya president ebwendete we Kenya ebwendete kurinda ekiro kilikiaye kebwate obosira obonene wasanginge president nere okoraki igo buno yo mitonya nusia teba president yamangana ali yakwanete ande bwate otigire ko yakwana ikiagana ande nairondete igoro asale nga ali mate nigagendrete kubeka libe na gusalia aba Kenya chinkoro. Remember, a president ya Kenya has failed as ogo deliver the promises. Igo ekero amangana yekiri igo yo mintona lego tebanga omuske William Samoei Ruto ekeno ororire kirugi achi ne onde bwansi ekere nyama ya rule lino obegete munu gange iyo gatonya na bogwe korakende gions so igunduto kubori president ya Kenya ekiagere nero roro ntomo sigete ntomo anjete ekera aba Kenya bakubori amangana abo abairanerie ase kikatiba une katiba goteba abairanerie sobotoereru abairanerie asamaskani ekiagera ere nere tata bwense ya Kenya kende gionsi agokwana kende gionsi agokora nigo gekoreta ogosaria gose okoraisia nakugendera kwa Kenya mushimiwa Nyanusi na mushimiwa Bernard Nyamwaro kero mukwireneriga narali mwakwanirwe sana sincho kubekanda Kenya as the from the presidency side ensemeliye kiruge kene kibora ibense nganero wento koba eliso ndeliko mule okolekana enseme kwamelia serikali nero nkwireneriere torole chinsemo chinyinge toru musikejo Frigathi Gachagua gago kwana chinkwana andake nero kumoteya mangana kabisa yoko gikelia na kumuchungelia toraba rai baitu bali bakuligibiro kukurwa chinsemo chi opposition baraba kwire nchinkwa nechi andake notebenga ensemo yo opposition ere yanchire kwire niribo Nyanusi opposition yes eba gotumeka ncherende yons pibara nyale ko nyora abantu banyale ko rusia abantu bande bali opposition batikale bale intact barusia bande ko ruasa serikali babalete ensemo yabo bagotumeka all sorts of language including amatusi igo asesiasa enseme kwameriliero ni yanchire yes ekiagera mangana integration yense netakere kobo lakini cheche ya siasa nere gotumeka ese banafasi bagotebanga eruwegete tumeke erinde erumuse abantu baire go chance gete bono kina kibao kora that's what they are doing bono njengo etogotebaya parabo aseba korwa chinse mochiabo yes batiga baligereri amagani y'abantu babo mono anene mono buna ntwegesa kukyumo gusi representative yaito okoliki chikura bone yekero ke country orebona se mungano bo pinsani akoro kumusika matiang emangana tatume kama nene mono tororwalia ase tumenyeta mana abantu bamwabo ekyagero onde ta kungana nga muntu kuboli obo chikura chibwate obugese obukenyomba chikura chibwate kenyomba ekenene mono that's why abai kalenjini ekaro ruta ngoboli chikura bagete chikura chonsi gochyo that's why ekaro raira ngoboli chikura bagete chikura gochyo nonya bakenya bande bagete ebisa kubiya gete chikura gati abaluya abagusi ebisa kubinda balendire na bagete chikura mona manze gati lakini these are the tribes where kings were coming from eba mega chiwanga bakire chukura go chinyomba chabo na indu akarotora toka toburuka ine chinyombe chiga chabo chibwata baraibe chingenjao etoko roka na muna enemy among them siasa tera koru Kenya democracy ya Kenya terajia teraba lakini ase bitabu nechi constitution democracy ne koletanaki netangaziro lakini practicing democracy teyo asense ya Kenya abagusi ebago support their own abagere ba support their cause abakalenjini boigo abaikoyo boigo igon nkote yabantu bamindonga boniga tiga krosia sego korukoru so pinsani abantu ba moderate amangana mbaba so kutumani enyomba yeitamo nebisa kubinde ekera 2027 ningo ikere ere intunto tigare toro ase tomenyete kero monta samenyete tigatorte mekori yinchirende yonse pyo bongaini bwali yachu to agachegesa ku totwaro bwama to buya
ekiagera ntutegete tokine ntogoja kabera ga twensi kesauke tokiasokire togakalepa kamandera togakalepa kawachi alia sale ngatship togakalepa ka konza. Biamono sana Mheshimiwa Nyarusi, asante sana. Kirongo ile naso musike Bernard Nyamwaro ekero mugukwana mwabekere omurai twarali omurai bwensore kane ko banero mukire gukwana mangana matusi lakini abarayi mbali bacholire elected leaders korugusiga iga nabwango igantwero cyo musike Silvana Sosororo echivuiba omusike Jureso Gamba omwaziri bwichisemi omusike Javet Nyakundi uyuno mo treasurer national treasurer we chama ya UDA nabarayi bande bagusi bali iga bachole kurugusi bakwegerere ngane na gotebanga omurai bwense nabona kero kuri nkwana ayo musike Silvana Sosoro agotebanga omo president tali akurama taramiti ba Kenya kulende ni gagutumia ebintu egere opposition etebere kunya guteberera erega agokora yo magendero. What's your take on that? Article 10 iyo kwandregero ya national values Yes. and principles. Article 10 katiba ya Kenya. Eyo kwandira mangana human dignity. Yes. Musika wo mwanya bwantu. Yes. Namba ya kabere amaskani respect. Namba ya gatatu inclusiveness gose okobeka bamu neyo mwali non discrimination. Toranga ya singe njobwate ofisi otatanana bono nabo okobwatera ne president ngamura amabantu egento nali ukwana neki ntobwate ndo ikoro kunga article 75 the conduct of state officers abakoreri emeremo beserikali bonsi p bali elected na bali ikire bara appointed employed and appointed. Article 75 yego kwandra igoro ya state officers abe mbomo jumbe abe senator abe director ye county abe waziri bonsi pi igo bwendrete gokora emerimo yabo korengana na ichikolia chapter 6 ogwanjiri gotayo okora amagotayo amangana ali yakolegetali stadium omoske Silvana Sosoro no mwanchi boy president Ruto asingi nchibi ntanyori nere nabwato busiboli bukwegerera lakini taliyo koyegereria okwegerera taliyo okoyegereria ekegenga kiria kiabekirwe igona rego tebanga montonde bwensi eba opposition montonde bwensi eba mokori emeremo bwe serikali o any level tabwati ngenchende yonsi gwetania gosika egento gekorokwa obo mwanya bantu gosika abantu gosikalichi kulia Kenya na korwa amangana aye ne birengereri biaye bitabwatio korama bitabwatio gosekereria bitabwatio gochaya gochiase mokenyo nde bwensi gosimwanya bantu nde bwensi. So it was very wrong for the chief whip to stand and say that the president nigagenderete koiraneria amangana aboletiwe a president nebwenderete kwekeye buna nateba gwekumba asengenjo arokie ekeorokererio kia national unit na ende aorokererie egento gekurunga leadership and integrity yani aorokererie ogokore emirimo korengana na obosera borasekero gokeria. So ayo minto saligo ekero a president yekoiraneri a president ya very provocated egyaga no ene court ekero omuntu ngubwatare wako mukungurwe kwa mwaka talinga anga ngose agosete mono lakini agochoka niobo obongo buno mwanya bantu kwagenda beyond your reason kwa mwakorwe. So ekero kogende court baby omwakorwe akwe nabo kwa komondoro akwe ekero koirwe court nkorige libarenga the situation kwa mwakeretenereri ekoro kwanga provocation. If you provoke omonto agwake usakorwani ekorigelinga digiriki ya provocation yelling. So a president yaro never provocated. A president ne bekwe bicharanaki igabwente gwekeya na abantu ababara say president. In fact babo Osoro ndate ko dai babo Osoro abana inchimba go sigete bune chief whip buno mojumbe o South Mugirango lakini rende kimurange ne president no yo mindo Jafet Nyakundi aba murabaya bale kurugusi barase president bagutawuliye ibintu goje constituency cyabo gakimota ko tebye president eitenchoka eire ngorake ekiagera eke embere yache ire in fact chikoreto morero
nonya no waziri ya munanti nanga kirinto na kankirte sim akante binga nyamwaro murochenga murato bwechikura ona yeligerelie kikiarenge stadium egabana yaretire birakita that is good ngwigatoro ndagite oke na chaiga yaretireke kwarorira abantu baretirwe stadium lakini yo monta abukwana abantu batene bunemete why abantu mbage chiri asichin korochi abo korengana na ngakie president egendrete koira oborai bole ensi ya Kenya wetero korama wetero gotareta amagenderero ari gotaboro na ande ga korama abantu babiruka chinkoro so osoro mintu Jafet na bande anche mate president tako igererie president ngambi yegendrete gokwana tigabakanie president nge president kanso obisi tetokore mirimo ndubwate ngento gikoro kwa Erand Boys as a leadership as a positions of power mbago Erand Boys wairaneri tari president ko iraneri ekagere president ibwate Mike emana go tabyo omoske Matiang'i for example ngabantu bande Matiang'i tukondiye imokire igoronense korame president. In fact, Matiang'i were restrained because of it in the power leadership, of it in the circles of leadership. Namanyete igoro yoborai obotineneri wa chiabisigete nageti. Itukondiri aramete president yonde bwenzi ya Kenya. Ebo yorengo, ebo yoro, ebe na wanyena opposition. Omosike Raila Amolo Odinga. Ekera ko basugumba because the opposition is there to check government. So, nakina alko tebanga batebye president irengora na opposition also have that mandate, constitutional mandate, to respect Article 1 of the Constitution of Kenya, the sovereignty of the people of Kenya. Mbaba isa nabara wansa korama president amangana ataya emerumi kwarori amangana atago kwane kasi mwanya bantu nabarabu as they check government. They are supposed to check government with a lot of animosity, with a lot of respect. They restrain themselves from derogatory abuses. Yani okorama berusio. Ego mheshimiwa Benada. Sekera bago korama ngana ina barabu. Mheshimiwa Nyamwaro. In fact, abantu batakereri tanga ni koirwa kotini. No musikeri gati gashago. Why? Ego mheshimiwa Nyamwaro gantu tabanga ki. Opposition against the position. Yes. Against the position of the president of the Republic of Kenya. Kolingana naye mheshimiwa Nyamwaro ugantu tabanga despite the fact that president nero ya atumira mangania matusi nensemerie kumwamiririe ko lyoborai nerere ndeli chiko teba ise kuira nilikorama. Of course iko babwendete opposition egasiae is to check government. Tinko imo karero nganze ko check government ya Kisi ndeba nganze korama omo governor ngobwata matuchimbarara ngobwatenda go yere go sengaki. I cannot do that. Opposition ekerego check serikali ekurigelinga chibese chiabege tuase budget ya 2025-26 financial year ngakija tumegete baeresa babolinga gose bagende court kwarori baeresa abananchi within the dictates of Article 1 and Article 103, Article 75. Barende again to kurukungama skani. The office of the president, the office of the governor, the office of the senator, those offices are constitutional offices. Chitakire kwa wama skani. Tosi karuto, toska omugabana simba. Lakini respect ekero boria with decorum. So it is wrong for Rigathi Gachagua to have started this dialogue. Very wrong. Ekenagelikia go mheshimiwa Nyarusi. Inje ngotaye injabuna na bwana taya bantu baminto. The office of the president igeta keire na that's why president yebwate advisors ya bangi. Advisors ya bangi the president yekero umuruoti. Ekera kogechiwa. Oino molero gwoka. Igata keire no ene krobia Mozambire. Oro kyubo sibo smile na bobo gambi bo korugo erindense chamo president ise ko yejwa na bwate byombo bya madora ense ko salika ntote keteto tu arobo gambi Kenya ya manyekanire nga ya rurale asiye ikire na tambi ya twalire katiba egotange binte bingi eyetalinga kiriye kyamekamu in Kenya teta kiriye ngende njira ya Somalia gose ncherende gose buna Buganda gose buna Tanzania tokorra ngo opposition batakeire nakangobona bakwana teka ngo nachera bali
boniga constitutions chibe kilo kubap the constitutional offices to wate Kenya chibwate powers except some few others. Bona bone ye kuligereria matamuzi y'abantu bagukwana bobe bakora amabantu eli obisi eli arute gukora gaspi tigaba disbanded banyebeke utsidi azengenjo ekero monta kora mu monto bosa omonta ko ndese mtandao like plan yege ntobosa kete yandonsi abantu ba the idea bavuga diegente kibanye yakora mu muraibwenze omonta ko bolie kerogo kyobo MCA ataketego chikoboli bune aspirant omanya gotiko bwe MCA ko pinge opponent yayo chakora me president. That is a far way. If you want to check the president digererie budget financial budget ya yabwate yo mwaka 2024 2025 2026 koruoro kwane rebinto na kibigocho no jomo sikama diangi ko volna ki president ba vekre budget choice chiko na state house 17 billion. That is what the opponent yatakere ko bodi kange chitakere ko bachinke aise ko irobo gambi ago chirkei chibase chinda chinganda chinsa mo chingao. That's how leaders they must totally our people. Talingo chago tana ki ngomondolina moroche no monyerere ngakoroka na abase ko twaro kimu goso mondolina morocho nyereire ekoroka na ngatabwa time chokoragera na mwesire eitali yarenchera abantu baminto tegere ko enda digatolire liegezaku obogambi ngocha bole bwaera. We need to have harmonized Kenya, peaceful Kenya, united Kenya, ensengia abantu baramo togokwane gente kama kyagera abagambi ngo kubale abagambi ngo litaya bale ensero ngo tigalere keroro. I want to tell our people President Boniga tigera ababara orange ababara abantu ba UDA bakorugusiga batokose ire bobe monoko ndese president gokama ekero ko genda chi county chinde chi opposition buna bono pusia county sub county ekoro kufunyura igebwate housing project abantu bali babunyura mbago chikomenyo nyomba chiri chira aba matombe inki kyabeto osoro chabeti umuzike oyoga umwana bo pastor ama na shairi jana. What happened in mutale tete project ya housing Kisii amale mawanda kusi county council gara mangi yafisa chinyumba chitakeire Kenya yenge babango teneni onspi echitakeire Nairobi na Kisii. This is where the population yaba Kenyere chinyumba project ya Kisii ya housing teyo chinyumba chabeke tunyanjwa nga chiaga chuluma mono mabei chinyumba boni ile chiroro chinyumba 10,000 Kisii 0. What happened? Mbango sokitu akoleta sabara ya waitu babuzi muage turende chukoro mukaira kurwese kyama kya Ruto. Inki mbango sokitu abakoleta mutaiko toletera projects chiko cha komenya chimenya misi. Palimo komeroro mwate bireke tikia sunda ngo chakere igoro of course na chitengarura na roche abana jeshi kibalegega. Why can't you force Ruto to make a budget ya 17 billion ya what state house egendera kolega zibune endete waga Nyamira University? Why are you not forcing things? The president ya wa kamwe pakatu ali sirio ya esioroli atina nakwe. Amata mumotina ni azama ngana ko mumotina ni azoko moleni. Our leaders, please be mindful to us. Tokonye obogambi amagambi achira achire. We appreciate madiange ngaki yaye mba igwana so musimi wa muinga ukantuta banga barayiba ito bali bacholi elect leaders bagusina ubame bakole yani mbarayikirani yakeli bachorera tukurusi babu ati influence nda yonzi wakana bachi gotanga Mount Kenya bachi gotanga Coast bachi gotanga Bukalenjini mondako anda buchikweroke kingi ali Rift Valley atali kweroke kingi gabusi melinde liyo bintu biteke gochaga abantu bande barwanirire bintu byachire so executive boniga kwende enye kwende there is no budget for Nyamira University but the construction naenda Nyamira as we speak. Okay, nalego te bonsaligo yes utaratambuka ndego kwanera igento nkira sekatiba ekorokunga article 33 sabbatical 3 ekwanera mangana ya freedom of expression and speech and conscience. Asenge njolinga na to kwanera mono igoro ya unhealth politics in the country. Richi koli gote be katibe gote banga montonde bwens
musacho onde bwensi Mokenya onde bwensi taba isa gukwana mangana ayo agoetania gosakoro akoro kwa propaganda for war ekiagara some of the opposition members amangana bagukwana iga kumulika gochikoleta propaganda iri yokoleta isi igo ya etania freedom of expression yani obushobore bwo kwerera na mbende abarayi bainde baitu baetanirie obusiboro obwo baretire egento gekorokwa chingambo chiabo ne chinkwana chiabo echire chiri chio coincide to violence abantu bagenda gukora korwana. That is why narocha abantu bakogenda kolonji ebintu kwendo mugaba nakwanda kolonji kwende biragita byaye wasangia abantu bagolitie emiti wakuminga omugaba nakagenda kolonji development and infrastructure equipment inki abantu bagolitie emiti ochiase ekurende mukutano bunoyo bwo monene. Number 3 abantu bande mbaro babwate ndo kurunga hate speech nereye Rigathi Gachagua a president babo usoro bagenda te okoraki go propagate na mangana aya igaetini etane ndo kurunga freedom of expression conscience and opinion amangana aya naro twachakira buna nyanusio minta chakete ko tebanga mangana aya nara chakete 2007 akaigera liguga akamanya ko 2006 2007 tokagende sei abantu bakarwana abantu bagakwa manyinga agaitika ke ikona nje kona arenge kubulinga the Communications Commission of Kenya abantu abo egeta swenu ekyo kegende kelige liguboronge either kebe disbanded gose abantu baroro barusiboro because they are there to protect Article 33 sub-article 3 of the Constitution of Kenya egoteba igoro yo kwerera kwebirengereryo biao uchi asa abantu bande ekiagara abarayi ababaito baansire ko insight y'abantu baansire gukwana mangana yo korama amangana akogechia ayo komolika kolete sigike and we are not ready. That is why when the opposition again rete ya chire ya chocheire a president ya chire independent institutions including human rights organizations oyo mindo igoba bwenrete to bwenrete kobeka in fact ekine court ekiagara the symbol of national unity osalirie abantu aba opposition batene niguno anoko gende mekutano ekiagara ntoli tayari goitekia manyinga ntoli tayari abantu kukwa. Alright, mheshimiwa Keromure ase semeiga yo kugikeli chinkwana bagotebanga ekerokora kirebu mu amatena mino naro kwaraligiriri amatukoma kesana etire etaro ya United Opposition yakorekana chizo mchegusi rongoro gusi na kero yale okorekana gusi in fact inuna abara ino omwalingi mwaroche ntu aroche chiburaburu chikuri korekana ebike ombegete kyabasaya bangwana bakeiga bagotuba ni muchubo songo abantu bakorako abande bakomnyoki abande bagotangwa unabono aliyegitiga gusi abantu bakatangu mbaswaime ikinki murateba about politics nkike nsiase nchafu gusinki kendata mheshimiwa nyarusinki kyalinge kali no yes ekero ega kisi yes togatote bya bagusiye mangana ya aikeboronge yes nto kaskete gento totabwati umuchakano yanga yo chakirete iga kisi omonto okorokwa gavana Simbarati yes no mosike macho abukale ogavana Simbana abete gavana macho kwa kabesi yes macho utachiti kuisanekana amonekero gukiaye kyobo CS azichinga kichiri kya 2022 paka 2023 ekaraje tukorusiku 2024 mbabete bako chaga kisi oyo ne president ne deputy president na macho gwago cho bune CS akareme kutane koba bagenda bachenchi eilaki ya communicate yo gukwana yichinkwano yani yarokananga Simba no ole gavana igatakere gukwana then macho gwakwane amanya ko invite the deputy president chinkwana chikachaka gukolekana next amangana agacha ngalasma igagusi Simba nabwate ibaga bwate koruka wangwale neke bagale
abantu chipi faction chikabe kuchechi piki ende ya pass ende ya Fred Nunda abantu bakumnyoka niga Bosongo Fred Nunda agachaga soyi kiombekia serikali agotara nemete yemiburugo gaiga iga town na no mumuroko kwa pass na era gonchokana ne town ekaba disorganized nga because yokoligyo bogambi bwa national government na county government omonto akeigo bagataba nga Simba mocheki nabwate chibunduki bwoye musikeri gatigachagwa gwetera ofisi yaye abakagenda bakamuletera JSU machoguna gatumegeta ba MCA gete bakagenda ofisi ya gatigachagwa Nairobi kobangana kimbi Simba ko ba impeached so nga machogwa mana gatigachagwa babuga tobwa mategete bwoko bomodisi no modiyo ngabono mbanjaine kango machokutata kire kobukura cyobo gabana igata keira bekeruge ko president Mheshimiwa Mwenga ole on TV where millions of Kenyans are listening and watching. Yes. Amangana yanga omuske machogwa gatumia ba MCA geta bakaenda obisi ya Rigathi. Are you sure? Do you have no what can you substantiate dia mangana ajua koroma tu kwa mangana abakenya bare buli gali ngaki mba MCA kiaba aba MCA nko batoro by names because to battle yes baz na tire yes lakini ule sure ninde sure aba MCA bakaenda Kalen bakabangerunga kibago cha na impeachment na ndaba MCA waiga bagayikanjira bagataba no tekonyalekana ebinte biganto gokikobeka mu bwa magusi egira chikeriye kagenderera finance bill ya 2024 gacha abantu bakaba impeached abandi bakarusi go minister bakagende kyombekeriye kagenda amo kagenda bono kekalinga kigego chago chaka ke bakasinyu bono bakara kuba quiet ekero egento kiyagiacha matiangi ko bali aro president bakagenda bakeli base matiangi aba bagusi nande bakeli abande bakagenda sikashagwa aba bande babwata interest ya Kenya kashagwa mgwaro chekera chitege go morali. It is in your public, it is in your records as a media houses. Yes. Kashagwa egenta kolete as a point choko boli o president buna Kashagwa presidential candidate. As a point komia kwanete choko pinga Ruto taza kobe president. Chi point kianda igange kora Masimba. Chipo e point yemo nere yango tebanga Ruto one time. Kirase asebate neta Nyamira, Keroka, Nyamarambe, Suneka, Nyamache, kirase Simba gara metwe yani agachoriwa paka akaroka nanga taibole tuna gesaku nande igachete nseye gakorwe mbeyo igoro tabuga tie sakorukuru tabuga tie baiboli agachongeri kubakense karoka nanga paka akaroka nanga Simba monyene nigale mamuruki atakere koligo na masasi aitwe abantu bakaende se mitandao baka prepare ground kie wo bakateba meeting yako on Monday bakateba nga stadium ya Siekiru stadium eta Siekiri Mheshimiwa Nyanusi omukutano ekere road show setaro yo musikimati ya nyego chaka etaraba Rigathi atarachigo chakwa na manganaye chibura burunchi alingo chigo tango position teswagusi. What do you think what was the reason? There was nothing like that. These people were hired. These people yes. These people were purely hired. Bakolera yotingi yabo abanyena sabanyena. Uyokubagura nimo uyokugura bantaba usegeta. Uyokubagura bantaba iga abano opposition leaders bakisi bategete konyole mileage. Aya bono Mheshimiwa Nyarusiga de tigente kokebekete nina saying that's why ulega igana and I love the way you are arguing. Ubeko mugusibya uno mwanasiasa nando maite siasa asincha no mugusi nando murayugusi. Kachiga alichia United Opposition chigo trimbo kakurukeroka ali gusi national politics amagina abikira banafunzi batindi bagukana ine opposition ero nandi yagulita banafunzi babatange. It has also already happened. Iga gusi tuachakire amandamano ya finance bill ya 2024 yes. Era against yes. Osoro no musike mangi baayire bijana byajirega Bosongo bigukana demonstration peaceful demonstration tekorana tebaga kisi. You know we must not forget yes.
baretira abantu baje kwandamana gabakani bali bande ekiki abeire botambe lakini in this case onde tayora kani matiangi tacha kusi onde tayo egento kiarenge ngene ki some opposition leaders they wanted to create a scene elinde banyolere mileage and bali la on that because yomuntu onena kwale tena ki tuliambiwa ati kuna mafurugu ilikuwa hapa Ekerenyo lakini tukifika Ekerenyo hatukuona furugu. Kuna furugu ilikuwa hapa Keroka, tukifika hapa Keroka hakukuwa na furugu. Kuna maandamano ilikuwa hapa Kisii, tukifika Kisii hakuna furugu. That was the accusation yoku attract attention abantu batewenga ki Matiang'i obeire recited gocha oyo bakotebukani letabaso gotoka gaiga onde tayochire police alipoti esimi yaye kole investigation kosena agete esimi elie eka moparaisie ground onde tayo chiroro bate bira bantu bakwete 7 bale mocheri bangire koteba nga inyinaro kolera omwana oyo kule gosomwise ko mwabo gosoma muro mwabo elinda amatanga abangu so babandabo according to Mheshimiwa Nyanusi Mwenga amangana United Opposition gocha Busongo there was no anything sinchialengo mulembo lengo muntu takirike ningekolekanira it was opposition themselves yale guitana yo enge ko bange bintu byabo boka warwane boka balete sisi. Asante sana Mheshimiwa yo minto sari Bernard Article 36 and 37 yes of the Constitution nganje te korifaa katiba Article 36 ikukwandra igoro ya freedom of association yes mondo nata kirego form ekeombe echama na aswa muroberio gwekiame kigosige kundi ekyo yes kolengana ne katiba gichankeba a sect gose cult number 2 yo ere political parties, civil society organizations, trade unions katiba yaito nyanchirite asenchira bene kimumungina nale galika andako tayigumangana yubiya okotabanga kiro muntu nanchire kwibwata na kiombe kendi yonzi gichankebe kiombe gyobo itu osama shetani ebono namba ya kabere yes article 37 yo kwandra igoro ya freedom of yo kwandra igoro ya obosibule buo ogotara oyigule article 37 ego kwandra igoro yo obosibule bukuru ensemo yende uchiyende go protest go picket ego kwanera bono muntu onde bwanzi nabankobeka isikoga nganze gukora kiko demonstrate gose ndobekane ngora maandamano anda tako tebya bakusiba mintu nambe yemo omugusi negatingi nyeke ngaini muntu ngaini story yo minta rule yere enuswe kene enusu bulimu yes nambe yemo tinda tiko genda magega tinda tiko kwanera igoro ya etaro ya opposition in Kisii na maene abantu mbabugoretie mete bakagenda gutanga opposition teso agusi daraja moja omondo motangani igage to montereba okoboko obwate gari yarenge public address system omomronero motangani ekero abantu bande batebunga kwende yatangiru daraja moja ese yega cha kirororo abantu bakamenyoka guchiororo norocho musike senator nyonga gakorutwa magina warari abantu bakamanya korwa bakagenda na magena bakagenda bagachikoseria abantu aba barenge gutanga opposition techa gusi that means yiga bago bi opposition imbyare tiara kora that means that ekero abantu babwate oboronge nobosibori bwo gutara ogende kuba block what happens gose ko mokoira ni umobolinga ki article 37 nego teba to demonstrate to picket association nero ntutu associate in opposition inki mogo tangira this is the story ekenekia kenekere yiga in fact egaba nanje jidega so serikali ye president eyure 100% buya broad based egerarete ebintu gusi aina mangana maya abantu bagusi mbage chiri buna ebintu bibolete koletwa Kisii development oh my god bagechiwe na omoskeruto bamanyine koleto bororobu bagechigu no mugaba noito Kisii mbara manyango mugaba nagachira chikoleta ebintu ekiagara yarore kandrase Kenya elinde onyore ebintu weikabwe bereka se president eyure maminjane katiba ekiagara katiba ko debanga the president shall serve the country the nation
equitably without prejudice. Yes. Warore atabwati wanchira likonde we lakini yarara kandenga goika weke yoge ende kyagero wanchira linkora egero nguse ebintu omugusi taramanya omugusi otenenire chikura in 1975 there akaranya mwayana sagini bakoye wekerogo bakangusana angani ntutu agambete obo vice president in 2002 omosike Charles Nyacha Simeon Nyacha akagenda akabolie kerogo warare kia geito kekoro kunga kyobo rais astu abwate watu wengi sana akamanya gotigu isiko the late Raila Amolo Odinga akasoka kurwa sare baigwananire akagenda maambia akaendosia Kibaki omosiko ito okoro kwa Matiang'i otenenire kirugu akobori abagusiba atebire na intundo kana deki ndoisaine nkwaroche Raila Amolo Odinga ogocha gusiyoka teba bagusina bake moko gamba waigure moraisanira waigure abande tokamotebi naki toeba nabantu baino abaswati baino tobayibori bwango toisane we told the late Raila Amolo Odinga yaikeire omugusi orengere ironachire omuragia otebire ngaki omumuroyo ito nakorete gasibuya ntuno tokoba ngo cyare gusi kwarori ono rende ngaye bikaragosi binde bikorwo njeti nkomanyanga no mugabano batumete kyagarati manyeti abantu mbarokero kende ndate goteba bakweroka onjomate na arwani gwetauni n'abantu bo mugabano yes na arwani mpaka I'm going to appear in the Senate as correct testimony with the obese muna na arwani we have been invited wayure political intolerance na violence error abantu mbaro bakwebeka sabarai ekero kuburio murai omuntu imoka otebanga nkyo kuburimo omugabana nkyo kuburie president nkyo kuburie mujumbe ebikaragosi biri biko ushiringi 1000 mugabana agwetaiga omujumbo etaiga MC etaiga women rep bono bairukanga nabo bare so possibly in my conscience because yes. The truth is abantu mbaro bare block opposition gocha gusi abantu abambasu netu ayuri it is very clear Mheshimiwa Bernard ngale ti bono okuyira nelingana nyanusia kwana yes is it true ngana opposition na begeta abantu bagachubarwani ngakire ruwani ngakiekwe ruwani ibo mwenda abantu bakurwa bakogenda Nyamira chikura cyarenge cya obo MCA ekera abantu barueta anama kombe nemete bakogenda ruguru bakobwatu ne opposition yebegete Mheshimiwa so the truth is this we want again to gekoro kwa morembe yes na nti ngoboliga yes omugaba nanya abantu mbaro bakareko nyakwebeka asore barengeretinga ekero koboligwa egento imbobe barwani abantu kindly baseli number 2 no mojumbe no women rep senator na kera murayonde bwensi ntotageti politics about opinion ideology ebirengereryo so onye to bwate ngento korunga contract converse kwende opinion contrary opinion tinganza kwa kanyanuzi ngaki na muri nyanuzi ngakibone ebintu ebigo korwegesa kweke warore tigamate mengi nyanuzi bintu ebimbiri ko koroka buya bekaburunge talinga kero kwa buri yitu including the president obeire gakona gokwanwa many times right nga nabwata abantu bago abduct abantu bako kwanere serikali bobe you know the change pricing no bindi bikona gukwanira lakini rende tutakiri na into akero tokuburia na maskani mwanya tokusunyuko bori na maskani tikatoka ende court if we have evidence but the fact is that omugusi no monto muitongo monto motoereru omonto bwa maskani omonto bwa chinguru omonto kwegerera omonto bwato bwanchani obonge na kigakorga 207 ebisa kubyonze pi bigatora kuziki sit down kwebisana ko bisoro korwa sese igoto kuburia ngaki abarai baitu kamogenderete okuriya ebiroge ebi mokuriya ebi bitarato konya abantu bande buna abagusi intora konya lakini ndate kote banga ki ndongere nyanguzi ate banga ki ngaba ndongo minyoka bare bakogenda bachikotenga isiko by the way almost zoro na ate badengo wale 8 kilometers almost jafeti nyakundi airwe meremo bogitutu yarenge mageka igera bete sechi para kiskuru chibeki ororo
when you consider Erena South Mugirango, they are doing very well. Lakini nabarabu mbasi ekerera abajumbe bande bakogenda se president nabarabu ko sabe bintu barete. But then Mheshimiwa Bernard Karogota yagusyekerera community asenginchunga kiro mujumbe akakogenda gwisabira anda konya abande mbali gusaba you know ntobwate broad based na ntobwate UDA na ntobwate ODM ntobwate linda mwananchi ntobwate linda ground ega tokera neke ayo ntobwate opposition ntobwate byombe binge biregiga ababunge baitu bagusi abande bagoteba basyekereire na Jafet abande bateba basyekereire na Osoro ekyagera Osoro na chief whip na bubara abanogeri abakwaneri be serikali ase ekiama kya UDA. So Mheshimiwa Bernard, do you want to say ninyale kanu mujumbe bono for example yanko no mujumbe goseno yobo basi oyo bonchali na imoke agenda se president gosabegento e president demuli ne because Osoro mukaniri. Of course tali omukaniri kose president yako tebunga kio mondo yoma daro opposition tali ko tokwana buya bono e president yako naliba omigwa Yerusi ya na ayo minto moralio zaligo indu toka tebaiga yes abara ibaito bagusi babeire abantu batabwati amasirai y'abantu bali babakirete chikura. Oh yes. Ebabwate ebirengereri byechinda cyabo nebirengereri ngakibara ire chikura 2027 we in despite the fact nga intuna to baba saberelinza they don't care. Pono issue nere eyigaye mogabano kisi. Yes. Akorro kananga is more associated to the president yes. than to Musike Matiang. That one is automatic. The governor and the president, that is county and the national government, they coordinate. Without that coordination, there will be nothing. Kisite komanyekana nonese mabu ya Kenya. So, a mandate yeliba machoreta kobe governor, ta chole tu atige gotuaru bwanjania na national government, lakini ebintu bya na bagwagite ya political ideas chia yana ebintu binde na bagwagite kulingana buna magani y'abantu baye bakorera naki buna batagite pono ekabana era buno pinsani iga nyore opportunity yo goswese serikali gwetera Raila leta broad based pono abantu ba broad based mbale serikali lakini abantu aba batagete koligie birogo bya rais ngonyo ole tolina Matiangi ayetoyo pono ndage toko batabiga na batoko bana mana Matiangi twensi bimambi baka maragoba toye ujibasa CDF kuna bajumbe toye wone jibasa ja roads diriche ajire otigaru CDF amane pasali roads ebe delayed why ota bugunga go kwaja jipara wacho gatango mpinzani ngane bwate chimburugete go ikora migwasi nini na kyoro jerete abajumbe gete batali bale insensitive mbata gitiko tegereranga goso mwananchi ngokonye karatu ara maje maite mwananchi ndira go ikochoro murai atali kurigererie kiama kulingana nebintu okora number 1 nonye kwaro koro mochumbo chorira mana abantu tika konya kwenda kotenga chini chitansi alisi oro kochikakamega ogwaka chitansi oro robosa if you are a performer iga at grassroots tiango romozimi wagete mushimo nyarusike rogenderete egento nkire gwa kondirga gunganeti andako kebekebe ya somo ncho muligere no mategereri andake asinchi kitukwa na kicking ncha somo na inji twara barayigete bagusi na sama no ababwata ni abamenyibo abahakikura bagusi bakuruta mangana uche somo governor omuske governor Simba Arati bagotabaga andake ogoswa kubwata na kwa gona broad based amuno mo breast and bwense ngankura abagoki bake twarole bake bagoli kebitando boyigo andake according to you what is your take omu governor na gwente kuigwera abantu bayatebe ngabona sinjo mwankani tinso agali na ruro mo governor bona mwanya abantu bono mwana siasa egentata kete numbers na bagutiga obo governor atiga kobe governor achikwa keruchukura 2027
ngora agendera rikoru 2026 mpaka 2027 then egabana yeiga etegete kobenyi gweri echigo chakere 2027 gochirogoro so Simbarati taliko sign koru office oika colleagues na national government na nda colleagues na abantu baye oika ikira ni chira chiaye chiri atebeti abantu aho colleagues bona bono na genderete abana abakemba gendete kunywa mabere chipara aba contractor konya balirire iga including omosike oyora oyoyere akujenere oversight to bwate not even a member of parliament ore kero mumroyo iga so kolera omuntu oversight this man is very super na inde gale burunge kini murusere dia kobi no yo mo bo criticize Simbarati severally akomatebinga budget yao tera kora sigete bintu ketembira kolega na bintu ketembira kolega apa bunge bakamatebinga aya ni some contractors bakatebi gabananga chibese chikoira na gochi Nairobi torigo gutumeka bese chitobuya enganji tumegeti chira ne bilioni ibere chirene milioni 800 chirene milioni 100 I think kingi nabonga de tio kebeke bya to clarifying atali bunge ba motebeti ne control budget ne ruto robot dware ko kinga ebintum chibese nchi return to chese ekigancheke ne chikole tigasi ya financial year e control budget ekara ko report yeri ale boronge pi we don't want to blame her because she's our own na inde ni ga gukorera haki ya wakenya wote bono abantu baletete problem ase county ya Kisii contractors to bwata bala abataka omo contractor wabwate kwerende CV zene CV go zene project report abwate ngiyenga abwate birakita 10 abwate chikireta iga abwate chirora iga abwate chitipa inamba gite omanya kwa egwe para ya 10 million yakara iru pale ya 10 million omanya go prove nga ama ete kolikege songa ase system na kolipla go sabete ekonda yakara iru gasieri osinyugo ikino ene kire kiteke moge chikokora opening matukari era financial year yasiekwa ka pale rieta kolekanetio mo contract oyoiga chibese chirinchi konyara ko list omo contract ekere gabana yanyora inga yabere boy gakoba support chiko 2023 mpaka 2024 akalete byaba MCA ka kikamuranje. Let us look for an alternative. How do we finish our loads? Aba MCA bakaikenda bakaikaranza bakateba because turaza kwa abantu abangao chigasi ngaguse umuntu twaletira mori okwenyara cyo gukora chigasi tokaya. Let us have our own machines. Aba MCA bakamweteria budget 2024 ye kagera aganyara ko prokiwa machines echichi achire chitara ikachonsi chinda chirenjera gocha chikolega asi yo mogusi ekoera aba contract abono egasi yabo yatigaire bago chikokora kobeka chidaracha kobeka makarabati kwagacha chikuru cha ebirasi bya ICD baga chinya gitari cheto ne chimaternity wing na ndeba supply ebintu go chinya gitari na go schools because ye yimbanyare ekiagera kerogo tebanga no supply ebintu gete go chiese school nini ebengi ya bank statement ye koligereriwa kwagonyoranga no qualified waewe gasi igwakora yeji para pesa te koigwe kana itukolinderio singa Kisii county chibese chiachete gukora development nganjisirete no ene shilingi because bono guto chiachire. All right, asante sana Mheshimiwa Nyanusi. Mheshimiwa Bernard, according to mangana launch of tractors county ya Kisii. Ndo kango kwa nazinini igoro ye obuama tebwe president ya managa na manama inko intoro rasinini ekera tugukwanira mangana iga Mheshimiwa Nyanusi ne anaroda bagusiba nde bakolikaga lino semitanda batenga in terms of priority bako Mheshimiwa Governor atagwe ntukurala chimashini and there are other things we are kukolekana. What's your take on that? Ndate gotebanga yes ekero twaro setie serikali Simbarati kiagera no nalingi yes priority tuaete ase obokoreri bwa Simbarati totaraji waka chikura ase manifesto ona lingi igoro yo cross chipara amone chinyagitari na ndichibe equipped tokarwe kerengere lyonga chipara lika chi contractor chiko ayo kuchiba chi nyinge na ndichi akora chipara chimbe ebiragita bigorwe omugaba nagateba tayigo chikugura biragita ebiya igago chikugura ebiragita biriya bya second hand
biko ba disposed na auctioneers babwatire biragita bire para egere biragita bire karobi achire karobi ko gende para ri yabu nga kikuruku komororo yes egere igire para yabu igekera gitagerie kore mororo omongino ole para rogoruso mugaka ose family arugoro para mahati litukerie para kera gitege korema ebako bororo barusie amakindi yali amanene akano yani giving back to the society. Oh yes. Number 2, abantu mbaroro babwate amarimo abwata amagena elinde bakonywe tokateba amagena ayo arusibwe atwe kogoto nto bwate njera yo korosia erami yes ero isibwe lika tokorosi para chie morom chipara jiro sibu chierami through the county assembly enact a bill every act of the Kisii County Assembly nga indu twaletire biragita twaletire chi greda twaletire chirora kiregento amagena togo chikorosiga tolete etinga egosia magena ali kogoto yaba etumeke. Oh yes ekenakyo omugaba na jire go actualize ase omwako kane ubo raibwaye telibobe egre kerebo beneke ntu aboletie omugaba na mabolio through a procurement officer. Yes. Toererwe ngaki chi machine echichebete procured. Omugaba na aga akachite chibese chikuruliria agacha kubeka 1.9 billion shillings ine aso mwako oyoyomo ar office ebiragite bimbikerie ekerenga kyukogurwa ekyagara nabaraire gusitaira arabataira e vision yaye neikirane twaboririe toegwe omondo naro ewa tokobori omugaba na samasikana toigwete chintabokia omondo naro a company yaewa eco-manage public property akero omugaba na aretire biragita ntobwate department ya public works. Yes. Nyano sinamanyite noara public works nere eco-manage egento yokoro kwanga infrastructure na equipment plant equipment chia eserikali ebire public property. So twaboririo mugaba na aere atoeresenga omonto private obekiro ko manage ebiragitebi ntobwate egento yokoro kuko bwatana ntobwate lichi kolia bete established under the county assembly elinde ao monto oyo ko manage na ko operate ebiragitebi ekiagara already be won. So aso kolonji ebiragita that was perfect. Lakini ntobwate egento yokoro kwa a framework yogo korera egasi egwetere biragitebi na mbende it was very fine omugaba na ko invite the broad-based government including the CS who is strictly for education. So inkyo mugaba na tarenge koretera a technical person or in line with egasi eliale kolonji e waziri ya roads and public works. Egerache nera guidance nga kimogo chigokora chipara ntobwate chipara chia kera ntobwate chipara chia kura ntobwate chipara chia county government but under construction ya roads and public works ebiragite bigo chigokora meremo nera ruwe kerengererio kekoro kwa professional opinion e waziri ya public works roads infrastructure development tarengo arete ne PS arete committee ya the National Assembly and the Senate Standing Committee on Public Works, Roads and Infrastructure. Bono to kubuli. Omugaba nangi akwera. Babo sole platform. E waziri platform ya education. Alidama somale ngitale ngororo. Omusike Zairi Janda. Warore. Bagachaga alibok. Abanda akabatiga isiko. Nkiale gotikera abantu isiko ikiagara. Ebiragita bibigo chikorosi chipara Kisii County. Ngonya bajumbe bari gucha. Mbare gocha bonse egere nabashimi wabo bande babo musike buna bono obadio barongo aleto musike oyone korubonchaliga babega ali bonse bali no opposition andake mheshimiwa Bernard Nyamwaro. Yes. How do you come up with this conclusion andake nga taba haligende go semba ikirana omugabana botambe kera ko invite ngote barenga abande mbale na irangiriti abantu bonsiga
lakini ababande bataikirana nero bakirana siasa because this thing was political nkiatabo letina ki na invite abajumbe bonsiga unaria gojote agarona aba invite igogo takuwa na kwaye na gukora kina tabarangireti warodi okay nabaramo kero kende onyo barangireti mbaje tina mahoso because this was a national thing it is not a county thing agarokora president I mean SCS came to represent bona ande ngocha kusangiole iga news ebiragi tebi na ande bya kabesiru bya kolemegeti president ibon na nchira kinari kuburiga nkonyora yo mintu aba kusiba mintu aba ya baba broad based budget stadium obwate sio mugabana itokolonje bya ndabyo kotorosali chipara ninki baretete tell me ninki baretete bata byo mugabana ngaki omugabana in fact wasunyunti runamba kusisana wakorire gasiyene lakini buna tuwachicha ukubwati siga 1920 se president ya Kenya abwa sole broad based ntware tebira kitabitano ose chigireda ibere ose ntware atachiba sigo cha kogoro moro. What did they bring oyo minto gocha gokwani mugusio mwabombobe inki barete tatali kokwani ninki you see the entire thing yes. Na kige kogera these people batenete baganza kwaka siasa ye president almost kosoro start rose up akaanza ko protect the president akacha ko ramirani akwamini ko na kwani tara ametira kini akakwana ina mana ekoro kinga nere na balengereti bobe ase ababare bale opposition. So the question is that was purely a platform na kigakogera every speaker ole gotenena igale gotebanga a president ngoche gochere mbalenga bakumwarigani okay nko mwarigani tole lakini kimwacha ko totebinga ngochare inkia ba mwaretero mugabana ne gabana ya Kisii County. You know, let me tell you nyanustigante bya bantu baitu asinare to wika twagechi a president yeire over 1 billion in the Luo counties, over 1 billion, in fact over 3 billion shillings. Ocha keregeti ogenda chipara the fish markets chinsungu cyane nkori njengo genda na Rusi aliyo mabei amangana usingi ogenda ga alibono buna bwende Kisumu ogenda Siaya indege tiko gotebiga uyo minto. Yes, a president ya Kenya na ino soro motiga gocha chaliyo mugusi ebinto mbiko genda isiko when they have come mbali gocha kotokonya kende gyonse a platform omugabana bono babegeto omugabana mateka ngabona no bamubekero broad based government omugabana mbwe kore takonyara kwegerera oroja abajumbe bande bali asale abo barengo opposition in ODM mpahiyo bono rero iga ngoyo ndakurwe a platform akuru abo omugabana abantu baji chororo barete menu barete amangana ataliko tokonya. They want to bring ebintu tokorega barete chibese igarisa mugoko batebenga ki a president ingochere twaretire ebinebi kagocha ngochare nebinde bono rende kagocha mwarigani. That is why kwarocha abantu batenine banga getebona ntubwate ntunga the pinnacles in Australia. Okay, si ama genate ne abantu banga batenine basinyirenga ki ekenki kegendretega yani bakumetinga ki ngikegendrete motago kora magana moto shiri asinya nusiali ngororo asinya nusino halinga se meeting mushimu wa muhinga abarai ba broad based aba sikento ro cyumusiyeso betugeshena umusikijura so gamba umuske Silvana Sosoro unumuchivu ebo umuske umutrishara umuske Javed Nyakundi Zairi Chanda akina Alpha Miruka no balinge. According to Nyanusi, according to Bernard Moeng nini Nyamwaro ogucha kwabo nkwabo atemana. Is it true? Inche ebona Nyamwara atairega ngomba kolete mbamente tekende ekile kiboza bodi kibango zone bya muko wale tene bya muko byanko raligwali atwalete milioni 200 iko bana na boruchinga gucha kwabo intu egendo ngene kibara bone fora mubanyolete yabangire na governor because that's purely yemangana infrastructure ye county government egendo ngendo to support kange CS yekere county government and national government they cooperate ukokorera abantu baito service kende keyo keregie county ketali ke national government eno lene county kere ko ba take no by the national government ye go take into beyond birororo ya bitenena bya kolegasi egento nango te yoba kusiwela fete Ugisimbarati is not against almost Kimatian.
amangana yega moroje nga if you are not working with Matiang'i then you are not part of us. Abana abantu bategete konyora mabera kubwatira record ya Matiang'i bakeruchikura nonyene kero batali performa batarosa tipara sobo batabegeti mache sobo batakoleti kinde gionsi kego konya abantu babo bare mesigo bako tuara chibes just DF batumeka so mangana ye process yo cross printing blueprint papers babu duro chibes che county ba kolera ba in reach. Some of these members of parliament who wants to sail to the next election laisi ya bana abantu batali performance ya such constituency. Mheshimiwa Mwenga ngani tuira na maigi nkwana kwa kwanire unyebeke bya somugusi. Governor Simba Arati is not against Dr. Fred Matiang'i. Erera Simba Arati no check clip. We Simba Arati invited we are alone. Ntobuata kairi gaito. Ntobuate ye kairi gaito tokoni. Ni the founder yogoleta Matiang'i to the people. Simba Arati when he was in opposition naende barama na Raila bara bago pinga serikali yeyega nere ojidanete koru asakoro kunga maimayu ekaro Matiang'i ali aminyoki wa bwatiro irusi headquarters pakaenda na Raila paka boye ekaro umusike Matiang'i atirwe mirangu chinyomba you know Raila had power chingurwe kara orokira segete none government inko tegera yalengi paka bakaigero musike Matiang'i nonyochete kabalili ko bwatu ko kabalili at night lakini mbate mete buna barabu pinzani kwegero mwana obo simba jete Matiang'i azrairanga koranje pabwatire CS. There is no way Simba Arati ara agende against our son. Lakini at the moment aba kusiba minto Simba Arati is the governor. Iko mwa chole taba kolere gasi. Ika teba ngombe kera kamutige kamunetwale siorori ya kerenze kagicha barabaru usima keime. Ikatora arusi oro there is enough time choko kole campaign and there is another time choko kora development. Simba Arati talenge konyara gotwara ke kanza sente linyango barogorogali manya tali obo science boligirinse yemesa. There was no member of parliament who chete baka broad based una yajete na lioroje kanza center ya jire second floor. Buna aba chumba babale ngora abango play muboniga bakoro spokesman transinzoia patali ko spokesman iga se to kusi pata bole bale the housing project Simba Arati na roche tora gatenga kijiba se chiga cha kitenga kiyungwae. This money is in central bank ka kitoe percentage nganiga teko yaro get to the national budget to a percentage nganiga paka gategerera bakanyora there is a reason chiba se jiri chikabali list about 250 million tagare nyamoro na tebo around there chiba chiri chika chake ga CS boniga ga nyombe litali ko irubo kalenchini tali ko irubo ikoyo ne tigara munego tigara reka bireri it will remain to be ours. Simba Arati oligiri njira yoko tevi mu president yega abanko ngasenale eko tebe bintu bitali koba lakini Simba kotaka kaliga koba marakoba tata ketikeliga ngago kwana ngakeganya nga tutatenga hapana Simba atete biribi koba ochiro musukumire bone keti yazone kakabe stadium mwata birenga kwa 900 million otayire kyango ngo bakerege chi manyambera nkwaga chwere namana bintu binde ebintu ebyo atebire omo contract nyambera ndochenga is less ebaleta to montole pwa oyo taraja mbili ero chakire gasi oyo bwege tikiendege igora bana jeshi mbale ngoro stadium mbaji taba identify so by next week okobe president yera ba around mbateme bakole kende gage koro kyumu businge gento gya chakire ikonte getoka te ya bandonga when good time come chi kuranchiri kiguga gusi amono musike Matiang'i na abande ba bena nteti ase Matiang'i chikuranchi koru chikole to mugusiyamo tali direction yega bantu kete ba tekire position naki ngantu te to beres Matiang'i ngeyinko Matiang'i bi
ne yeti gato berese matiangi okutali okonyo mwana ito ibu we have 1 million votes tigachi kura chia ku 900,000 to Matiangi from Gusii region. And mheshimiwa Nyamwara hatara kuona watebirenga omu governor ere unachores n'abantu bagusi na ndini gasoira arase broad based government ya soko endikingo kamire kabisa aletera mu Gusii. Lakini abagusi abangemba le bago complain maybe a development wise ngachinga kichieli bono n'umwako yo mutigale tuburayi boere ye bono andake abande bali bakubolinga lende ebintu bigo byakorekanire myakatere joburayi bono Simbarat was obstructed from doing a good job to our people. Yes, they to make a media house yeye twikelie abantu baite message Simbarati na minyo kiriga igabune Kenya minyonga koleterwa abasigari mugasombo tuko abantu bakomnyokaniga igaba igae town bakoleta mangana tayo abo Simbarati otakira kwa mbichi at once bono ekeriga siyacha kana ekere finance bill yacha ekera abantu aba alenge komo minyoki babutirwe gasi nali Simbacha akakwayana. So buna cha kete gasi totebo kolere gasi 2 years eta epara ekorudara jambili market to Jokvilla the Simbarati o kolire onyebekireramu Simbarati orosirie para korugadi animat ya chira ufanisi ekokonya abantu bote no construction yera abeke mbukeli town ya very expanded with new roads every ward nebwata match there is no ward etabwata match ward chinda in fact echibwata bisima bakabine. All right, there is no ward etabwati egento kekoro kwanga proper ECD class. Anyway, mheshimiwa Nyarusi, with those many other good things, yes, tiga mosikezi Simbarati ara aba good friend ya mane president karoto goika by December this year we'll have made a strats chocolate mugusiamo because ya baba toka ne wale Matiangi they have divided our people. We don't want our community to be divided. Tutaketaba kusiba ito baba amo tokwa nege nteka mabuno mugusi ekiagera ntutaketi umontali kichikura ngatiga mngechio yo isiko elindengire chikura. We want Matiangi to get 90% of votes. Asante sana musike mwenga asibiringalibya igoro yechinga kitwende ngo ase Nyamwaro kikwale ukwana ndo chinga ngukora tuliga chakanire chinga kichia chiko chikubutuka Bogavana tayo na mheshimiwa Matiangi ekina kiekene togo sambera nyimbo ibirilimu nchikoba mugo ikeye yende manyako barke nandete ko banyimbo burunge Matiangi garo opposition pigwa opposition tali ODM eri broad based eru eto obuna babo sifuna omugavana garo ODM are broad based I go support ideals che president echio chire kisiasa na maybe some small development igo omugava no kisi ntonga ina nganare ne president na ande nto menare na Matiangi ntonga ina nango omugava no kisi nga nagenda chigonjure kerengere likiaye omwali bwo mwakoyo ngachikoleta abagusiyamu ekeraro omugava no kisi na there is a symbol of unity as a county ya Kisii kero mugaba nari gosoka na manyete opposition ingocha barenge Gusii abwazo mwana Gusii arenge kwariga ni opposition akaroro mugaka se nyumba ogosoka igogwa kero mukungwe kiaganero mukonyi oswa kero mumuro mutangi na era gwati kubunente nenera amatevinga na sokire abaga nimbali bago chabu mubaliga na maskani mubaendagiriga omugabana tago tebanga nali na Matiangi ekera kale ngumbu evyombo bya bari mbiro arenge gwake simi goche getembe egesa minto byonsi pi chikonde chita tebenga abantu baito na chire ase abokora libugo chikora koreta amagendero seitoga enarangiretiwe omukutano darura omwana itonkori yare kirogo kyoborais kapori yagocha mumwaligani na maskani no murembe mubeko murembe mubeke no bwanchani nande mubategerere ekibara kwane kiya mukibwati ekibara kwane kebe mugeti that could symbolize nga omosike gavana Simbarati na Matiangi number 2 igotali na Matiangi number 2 ndatu kwanira mangana ya development eye omusiko mintonya nusia kwanira egeti kia suneka
ntonga inunga 201 billion ngocha chire Suneka. Suneka is contagious because egeti ya Suneka ekerenga kialengo na babo Senator Onyonka na baraibande barengo ekiabwendete koba expanded korosi tamak epara ekitaligeti korosi okegita ekitaligeti korosi ebinyomba biri ongwa enera aliere taria ekitaligeti korosi ngegeti yechinde egetige karusi wa fast ge kairu moino because of space ndate nkwanira bagusiba mindo nabanchali baito ekero gukwanira ngankorosi oregeti igo kwabangire egeti ekingo gego konya igo menyate migori menyate bokuri egeti kia migori ya stream ege gutwara chindege kianda kera rituko asama tukali yabekire lakini ngiye bakora hapa chindege jingi zikoleta tali bantu ba county li bakoletu n'abantu bakorusi ku Nairobi babe kwali chindege cha Tanzania registration number plate ya Tanzania chia chagalia chia Alphard chia bogoli abantu bali chia baira Serengeti sobo kandi chia baira ni bacha babulu bawe iko keti kelinge konyati omonto o Migori County the same way egeti ekegeta iko chikotokonya ekiagara abantu bali barenga segeti kelia Suneka a program ya lengororo stakeholders ya bwende meeting ya bwende gokorwa abantu bali banganyi gukurwaria bagolerwase egeti kerosi we standard erenene bone president baochire oyo gotwaka project ogiga nkorosi ndegeti wayule oyo gotwaka project nkorosi ndegeti ye stadium I mean let us dato minto omugaba noito kero kende nabwate birengererie biye no mugusi lakini asina roba ngo bwaye bwatire na broad based ye para ya koru sotik in fact koru no sot tago kwane para koru sotik igari no boundary yo mugusi mpaka bosongo para ko ire binto Buganda bigende South Africa Rwanda Congo Zaire ebinte para ko lete binto bigende Tanzania Tarime bigende mpaka Mwanza Dodoma bigende mpaka South Africa para roro meme mujumbe tayo babo osoro no babara barabu asengenjo bakoli bakogenda Kisumu bali nendege bagenda they don't care about that rule pare kogenda buna ali amabuko ere nyenge okogenda igari yasi umuntu tayo nyagote yabanga kiekaroji pare chinde chiko iguru Mr President to igorere litanganie pare ebe key priority ekiagara ne pare nene egere ameskosko ye jiachari nchiba nchime buskon number 2 egatie kege korosigo ntobwate factory ende yonsiga factory no ene ye kwende chibukado nchinchie chianga kwa eyigera ire egatie kingi go chikotokonya Diskuru chito iko chireki. Chinya kitali chito chireki. Sarati kana kotebi. Omugaba no itu no ari giga nando mugaba nanko kotebiga. I know monto muya. Enya kitali nerega onsarige korokwa the mother child hospital. Enya kitali eyo yanchandre sana yatumegete over 550 million. President no ere giga iga. Egocha inkyo mugabana nababanya nusiga nabanta abali broad based babo osoro babo Jafet Nyakundi babo Alpha Miruka baye Sairi Janda ekyagara umwanya batagete komenya ase birugebi mbatakira abantu bagocha kubagera chikure kyagara abantu ngukubale egara abantu abangina bayibura buya banyaruka baito bayibura buya my girlfriends bayibura buya asenya kitali agachire buya inketali komera thank you mheshimiwa we are in broad based government asante sana mheshimiwa wangu mugabana nganga na broad based government mugabana simbara to make a decision karua sabu asante mheshimiwa Nyarusi ndochinga kiasinchiwokana abantu nabange sana bali kiregaiga bangira kiringane titokolerega kerondo chisi mibiri cyo cyakire mbugo libiri choka ibiri choka ngoli bali okora asenge njingaki na ndendo cyo mu rubulini ko sawule igo mutegera linga ko igole birenga libya bayiga bange andake ejigo chaga nganchire mbugo yago ya mugo sibiri choka igatokolerega iga asenge nchi abene engambe basangire ga mangana maya ko igule 0726447367 0741583878 ibirenga libya go asamangana iga siasa chigendera techitali nobo chinu bukira nu yanchiri chichi gatambalo Alo Gatembe. Yes, egaragari kya onkiri kya samagara ko igure. Na jini mo yote biasa na mana kwa tena maya. Yes. Na jina mo pongezire. Mbiya mono sana kwa pongeza penade. Na mo pongezire mana kwa na maya enye ga marka yego ta ya bwati. Asante sana mbiya mono sana Evans.
Asante sana. Getembalo. Hello. Yes, kile kyao. Mantal. Apa baik. Aha. Oyo mintu na kwange gabuna ora yo siparati ni ko ako jaga atumatyang natyo moise yo December. Aha. Ese uma ese ngomoto ibo agito kamaga dasi bagito sira ese oyabuna no moramo. Aha. Wanta kwati no na mayo mugusyo muabo ara molike no ne message bosuka matavi no tora mo infagiti inde Sigana ko kama kubwa ati na otra mabeta kayo moy Igayo ruchi ngambali yamo. Kuna ngwe ndumwe kitargo joto monyera maldio wale kwa ndo kwane kuteke iko yoto boga aja bono dekimo diko sembaramo. Yes. Ate nje no nyine sege lima janya algo ite abese ga bosongo tali ko tali ko bono ko kana ko itaba kabisa ano mago denga no ora monere taganende te baji te buna babo soro baji te ga te iga Asante. Bakata so ababu Asante simyomo eli getembalo. Sana usoire. Yes, bine galibia gasa mangana ko igure siasa. Ndiya mano abangwa omasena italitanga ni mpita mochoko nyali bali chacho okwana. Yes. Ba gosoiria mangana maya. Aha. Nande ase byonsi ipe ba gosoiri. Yes. Ntubuno mogusio mate ntutu batelisi. Aha. Kerege ntoke okore kanda kinu tatikana ale kora aboria maswali abere gokaiga. Ne bono intu SGR yanko bere launch diwetaga nyamira ngatoigwete. Esto popa iga kuse station esa bantu bago chabate na barinera intieta bere to na bara ibagu sinki batara kereko ko gento kende ya kabere. Bono ebintu proje sibiro chigotia. Inki barobare gukwane igoro ya mangana ya abantu bakora mana open ria se media go se ando si siba go tenena ase mekutano. Singa sikego kora go se byombe bibite neta bangana ba gukwana atagia maronge. Tagiri tinero rombya mono. Asante sana abange sana bagani gukwana na intukulere biri chingaki rando chimbwa jerekanga biri choka gato kule bono tingunyara ko buli chisi michino na abange sana no egali sensemelia SMS balikira bange na lega igote banganya nusi moenga agote banga tenda soma ujumbe yaga krotenga unsarigo nyanusi moenga, let him come to media and talk so that people can hear and see mbona agote congratulations nyanusi mbona kurusi se word agotenga former Teresa Nyanga na bagote bambye sana sente abange balikirega igakigima ujumbe nerega nyamwaro okorenge katiba ni goiro omutuo go imebia muno tuo gwanyeta kunira tata no muntu mokonwa akurunga events urina sente sana katiba okoroga kana nyinyu okogonye nyumu na maji ndo chichakanire nganchiringira so just less than 1 minute yakora twakolire oyo mindo tengerete getembe TV mambiega Tengo Batavina Simbarati was elected the governor Kisii County. Koika kole biria babunge batanyale gukora. Ereta tageti opportunity inga yogo choru bosa erega go choru gwetera magendero. Goika aiche the lifetime abwatisi ekeromatiangi abeire nominated the presidential candidate. Poni gabona togo kwana abantu bo pinzani bakobori o president ye bali more than 5. Ekero opposition ya ile matiangie bandere Simba na tangaze tali stadium nga nage ndere bwe ko monye nawo ni renjiroba yaye atumeke chibese chiko kolere campaign ya matiangi ne biasara biaye ara 2027 ekara irwe ticket oyo mindo na kwa na igoro yenye kitali mata tu Charles Hospital nga atumeke chibese nyinge tayo koragasi nyangito hospital ya gaje tubobe ne chinyoni chirichi ale nkobe ko bochabu ali nyambera nchabere taigoro chikagundia mabati bondo nyoni chirinchi anganyi kuko ruoro chumaine enya gitali ya mata tu Charles Hospital ko igoro officially ne chiwodi chirichi party ye chiwodi anga isano cha nyangito ngonganya chire go chiororo ko enebo nyangitege ndere okole finishing igenya gitali ya mata tu Charles ya leta na national government nga kiyongwae ngo chakere okolegas ngo chakera chumaine official launch. I've invited you mojo romuligereri ngebinto na kibyo kolekana ne chimashini chiabekirule level 6 chigo sivichianga chimashini chimashini chike chalengororo chikupima x-ray MRI ne chimashini chinde chonsipi chiabekiru chaberi no operational chinga kiecho chinyinchi achete chiche chibe launched
igo tiga kobetererie bintu bisugumeke totigale munegeze gukirete maiga bachumbe baito babaira masaira irongo bone bakobwatio moko bachigochoru ngote yaba kusiga elect a leader as per to the performance tiga wakero murai ngoko bale kotia Matiang'i will be elected independently ekera irwe ticket ata iriye ticket aba kusindoro restaurant abere ekiagera onye bagutule ticket kurweze Matiang'i ndo support radio monto mungao oyo orora rwo koboko goche gwo nyongeza kyo. Asante sana mheshimiwa. Biamona sana mheshimiwa Muhinga Nyanusi. Less than 1 minute kiako shakani. Biamono aseli bageli oyo muntu saligo ego chikuriye kero keria kwa vile gogo tegera siasa ngo sabanga abantu bamintu bageko no bwato burayi Elia kabere ntebe as a president ya Kenya na opposition toko baburi mubeko mulembe na bayigo CIC toko iburia enyare korangiria abantu aba bakukwana mangana yokora magusigita kurete siasa yitu ya Kenya na kobaonya nelio mwario ntebe president kegoche gusi abajumbe baito boss bebe keburunge bebe kamo ndutagete korara bakumumera areta magendero ndutagete PR iyo mwario musike simbarati abagusimba gwanjete kole broad based etangaza ngo musima mu burunge egere torore ngangaki ensi yitu ya kisika ndiye kugenda no mugusinga ki agokina asobora ibuno bokwanyo arete na ibuno mugabana asese yitu ya kisika ontimbe ya muntu. Asante sana mheshimiwa Nyanusi Muhinga umunchiriria no mwanasiasa asomo chobosongo mheshimiwa Bernard Nyamwaro hoyo no director juhudi na boigo mu manyi bwige siasa nere aubasangire na intuga bono mambia sabangira mange kegima anda ke abwatikina siasa je chienderete murubiri kuruga etu ali yagetembe tomorrow ekero moko enda se weekend Jumamosi na Jumapili mwenchimuliri etu aniende tomera nilitukulia Jumatatu kurumambia kuruchisa jitu engeno mukako nkorwa na Matilda Bubaiwa wikaboni gambia mono ayumulie no matigiri kwa sangira into bye for now. God bless you so much and familia kurunga Elvis Manyara na baigo guri fulma matundura tuwabwate na bonsi kwa king morulio gochira sembeo nchenkoru kwa the son of soil mwana buli roba jufuru nsarigo kuba chingisa ine ukono kinga GO government officer. Bye God bless you so much. Dental Clinic nenya gitali kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okurusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nko kwenya bale chininti nabo igongo ticha